Tapi naon Nur, percuma maju oge. Kaulinan baheula mah eleh Mobile Legend. Ayo mengapa nih? Ada Jang, dari Riuk Mang Aman, kita ngobrol. Mang Ahmad Apin enjing ulangan matematika. Mang Ahmad naik merenaon? Amang mah mun Apin penting 10. Amang naik mere duit 100.000 ke Apin. Apin mah alim yang 1.000. Nah, 100.000 mah capek gitu. mending ayeuna orang latihan heula ayeuna mah ame kareh bisa. 4 tambah 2 sabaraha di tengah Apin? Genap. Pinter. Ari 5 dikurang 2 sabaraha? Pinter. Dit 2 kali 2 sabaraha? Saya Pak Guru. Nah, makanya bisa gitu Apin. Pamit taka sampai 2 dikali 2 nananya saya. Nah gitu Mang Ahmad. Ah, sieun ari ujang Apin jeung Adit mah. Dua. Coba, main maju. Kita maju.